we mohihinyi, we muthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we
heshima zao, wanazivua taji zao za dhahabu, wakiinama, mtakatifu niwe Mungu. Makerubi wako mbele zako Mungu, hata nao wazikabidhi heshima zao, wanainama, mtakatifu niwe Mungu. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana wewe, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Maserafi wako mbele zako Mungu, wazikabidhi heshima zao mbele zako, wanalia, mtakatifu niwe Mungu. Mtakatifu, mtakatifu niwe Bwana. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Twakuambia jioni ya leo, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtũragũtĩa Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thengio Mwathani nĩ tha ciaku, thengio nĩ ũtugi waku wa magegania, nĩ thengio nĩ kanya kangĩ Baba watũnengereria ngorwo kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, Ngai hamwe na mwĩroreri ona hamwe na mwĩthikĩrĩria Baba, nĩ twagũcokeria ngatho. Thengio nĩ ũtugi waku Mwathani, nĩ thengio nĩ tha ciaku nyingĩ, nĩ thengio nĩ hinya waku Baba, nĩ thengio Mwathani nĩ ũrĩa ũtũtugĩte Mwathani, nĩ thengio Baba nĩ tondũ wĩna mũbango mwega igũrũ ritũ Mwathani, nĩ twagũtĩa mũno na twagũcokeria ngatho. Nĩ thengio Mwathani nĩ kahinda gaka kangĩ watũnengereria Mwathani, tũtingĩarĩ kũndũ wa kawaida Baba. Thengio Mwathani Ngai nĩ tondũ Mwathani Ngai ti ũndũ wa kawaida Mwathani. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa mwĩroreri Mwathani ona mũthikĩrĩria Baba, ngĩhoya Mwathani tũkĩambĩrĩria Mwathani wanyitanĩra na ithuĩ Mwathani ona arĩa mekũnyitanĩra na ithuĩ Baba, ngĩhoya Mwathani ũtwarane hamwe nao Mwathani, tĩkĩra gũcemania na ngoro ciao Mwathani, tĩkĩra Ngai kĩhongona gĩtheru Mwathani, kũmekĩra o ta merirĩria ma ngoro ciao Baba. Arĩa arwaru Mwathani ndawa o mahonie Mwathani, arĩa ngoro ciao cinamĩtio nĩ maũndũ Mwathani, wetĩkĩra gũcicerera Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũragũtĩa mũno, tũhoya gũtongorio nĩwe Mwathani thĩinĩ wa nyĩmbo Baba, thĩinĩ wa kiugo Mwathani, ona thĩinĩ Ngai wa gũgũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ tuĩke mũthenya wa kĩrathimo Mwathani kũrĩ mũndũ ũyũ Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thengio nĩ kiugo gĩaku Baba, twahoya Mwathani ũtwarĩrie Mwathani, aria na ngoro citũ Baba, na ũtuĩke wa gũtwĩka wega Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twaona twacokia ngatho. Amen. Amen. Bwana ni mchungaji wangu, sitapotea.
majani mabichi, uniongoza kwa maji matulivu, huihuisha nafsi yangu, uniongoza kwa njia za haki, nipitapo bondeni mwa mauti, sitaogopa, wewe unami. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu, sitapungukiwa kitu. Ulaza kwenye majani mabichi, ulaza kwenye majani mabichi, uniongoza kwa maji matulivu, huihuisha nafsi yangu, huihuisha nafsi yangu, uniongoza kwa njia za haki, uniongoza kwa njia za haki, nipitapo bondeni mwa mauti, sitaogopa, wewe unami. Hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Bongo lako na fimbo yako zitanifariji mimi, waandaa meza mbele yangu machoni mwa watesi wangu. Bongo lako na fimbo yako zitanifariji mimi, umeandaa meza mbele yangu machoni mwa watesi wangu. Hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana
kaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hilo ndio ombi letu siku. Pastor David Gechu ni muhonoku Jesu ni mwathani na ni akenetie kwa ni gukorwo andirereire nginya muthenya wa umuthi nathi na mbere na kuga thabarĩ no ya matunda. Amuciari ake gutire wehirie aciarirwo atarie o nigetha mawiko ma Ngai monithanio ni andu ni undu wake. Bwana asifiwe sana. Ya githunguru iga, now as Jesus passed by, he saw a man who was blind from birth, and his disciples asked him, saying, Rabbi, who sinned, this man or his parents, that he was born blind? Jesus answered, neither this man nor his parents sinned, but that the works of God should be revealed in him. Mwathani rathima ciugo ciaku tugithi guciaria cikorwo cirathimitwo niwe. Aria Mwathani na kanua gaitu Mwathani utwarire matu maitu na nitukuigua Jehova hoini wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuhoya na tucokia ngatho. Muthikiria wa Theophilus TV ni ndiramenya agikorwo wathikiriria mugambo wakwa hoini wa umuthi ni ndiramenya ati he mundu gatagati-ini gaitu uragira maundu maritu na he mundu urituhitirwo ngoro ni maundu maria mamurigiceirie. He mundu uraigua thiini wake is so empty, akaigua thiini wake gutire na kirigiriro. He mundu uraigua tari na hinya wa guthie na mbere waini wa umuthi. He mundu uraigua maundu maria mamurigiceirie ni ta matagakinya muico. He mundu ureyuria kiuria akoria kana Ngai hihi ni aramenya ati ndiragira maundu maya. He mundu ureyuria kana ni wendi wa Ngai gukorwo ngigera undu ndiragira waini wa umuthi. He mundu ureyuria thaici niki kiratuma ngerere maundu maritu na ndi mundu muthingu. He mundu yeuria hoini wa umuthi akoria Ngai ciuria akiugaga ati Ngai ti unfair. No hoini wa umuthi he undu ngwenda gukwira ati maundu mothe maria mekikaga kia wega kuri andu aria mendete Ngai na metitwo kuringana na mubango wake. Mariko maroiga hari na mundu wari mutumumu kuma hindi ria aciarirwo na hindi ria arutwo ake mamunne makiuria Jesu Kristo, Rabbi, no wehirie ni aciaria mundu uyu kana niwe wehirie? Jesu Kristo akimwira ti mundu uyu wehirie ona ti aciari ake mehirie, no aciarirwo mutumumu uguo nigetha mawiko ma Ngai makiyonania thiini wake. Bwana asifiwe sana. He maundu makorwo maturigiceirie rimwe magakorwo matuhinyiririe gakona kamwe tukaigua ta tungikinya muico kana tukaigua ta muturire ukinyite muico. No ngwenda gukumiriria hoini ungwire atiriri ati wiyumiririe biu ni gukorwo maundu mau marekika matigutura mekikaga. Ni gukorwo every season no nginya ikinye muico. Ni gukorwo na kahinda ka mbura, ni gukorwo na kahinda ga kugia na riua na kabura kahinda ka riua gathira ni tuingiraga thiini wa season ingi, season ya heho. Na hinda season ya heho yathira ni tuingiraga thiini wa season ingi, season ya mbura. Ndenda gukwira atiriri mwaka umwe ukona season inya, no kuringana uria maandiko moigaga gutire hindi season ingitura ho nginya tene. O season ni yukaga na ikahituka na igathie na ingi igoka. Ino ni chapter moragira muturire-ini waku na Ngai ni arahimburia ibuku riaku thiini wa chapter wengi iria i mbere yaku. Bwana asifiwe sana.
Hĩndĩ Joseph endirio Misiri, arĩa mamwendirie meciragia atĩ athiĩ gũkua, meciragia atĩ mathiĩ kũmweheria, mamweheria tondũ iroto ciake ciarĩ nene, nĩ tondũ they were jealous for him. No matiamenyaga ĩyo yarĩ season yake ya kũregwo, yarĩ season yake ya gũikio nja, yarĩ season yake ya kũmenwo. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai ahumbũririe page ĩyo ĩngĩ yake, nĩguo ekorire aikarire gĩtĩ kĩa mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ĩyo ĩkoragwo ĩ season. Ndũkae kũria Ngai kĩũria hwainĩ wa ũmũthĩ, gwa maru-inĩ maku ũrie Ngai, wĩre Ngai, Mwathani ndeithie kũhotana thĩinĩ wa season ĩno ndĩragerera, ndeithie kũũmĩrĩria, nĩ gũkorwo ndomĩrĩria nĩnganyita thũmbĩ ĩrĩa wanjĩrĩire. Maandĩko moigaga atĩ but those who will endure to the end they shall be saved. Arĩa makagiginyana na mũmĩrĩrie nginya mũico, acio nĩo makahonoka. Nĩkĩo ngwenda gũkũmĩrĩria ta mwanake ũyũ ngwĩre, ona aciarĩtwo e mũtumumu, ihinda rĩake no rĩakinyire, rũcinĩ rwake no rwakinyire, ibuku rĩake no rĩahingũrirwo page ĩyo ĩngĩ, na Jesu akĩmũhingũra maitho. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa ũragerera, angĩkorwo kwambarario gwaku gũtikũgocithia Ngai, then hatikĩrĩ na bata wa kũmagerera. Bwana asifiwe sana. No angĩkorwo nĩ Ngai ũrenda kwĩgocithia nawe, wĩyũmĩrĩrie thĩinĩ wamo, tondũ angĩkorwo Ngai ndekwĩgocithia, hatikĩrĩ na bata wa gũkĩmagerera. He ũndũ njugaga ngoiga atĩrĩrĩ, if I give up now the struggle will be lost. Nĩ ng'ang'anĩte kwa ihinda inene mũno, ingĩkua ngoro thaa ici, hinya ũrĩa wothe hũthĩrĩte kuna kũu thutha na kũgiginyana kũrĩa guothe ngiginyanĩte gũkũ gwĩ gwa tũhũ. Tũtigetĩkĩre gũkua ngoro hwainĩ wa ũmũthĩ, tũtigetĩkĩre gũcokio thĩ nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Tũmenye Ngai nĩ mũnene gũkĩra maũndũ macio, na ihinda ritũ no rĩgũkinya. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu, time and season happens to everyone. Mahinda na imera ciuka kũrĩ andũ othe. Bwana asifiwe sana. Time and opportunity happens to everyone. Thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, Ngai no nginya gũkũruta ũndũ-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo, nĩ gũkorwo time and season happens to everyone. Opportunity yũkaga kwĩ mũndũ o wothe. No giginyana no mathe Ngai, mũmathe na nĩ ũkũmuona. O ta ũrĩa maandĩko moigaga atĩ mũmathe na nĩ ndĩrĩa hakuhĩ, no mwĩte hĩndĩ ĩrĩa hakuhĩ, no mũmathe hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka. Bwana asifiwe sana. Rĩu thaa ici ũragerera maũndũ macio ũragerera, wĩyũmĩrĩrie na wĩhe hinya, nĩ gũkorwo Jehova Ngai e hamwe nawe, na no egũka gũkũruta mũtondo-inĩ ũcio, na hĩndĩ ĩrĩa egũkwambararia, rĩtwa rĩake nĩrĩo rĩkũgocwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩtĩkĩra gũconorithia rĩtwa rĩa Jehova hwainĩ wa ũmũthĩ, tondũ magerio no makũrute wega-inĩ wa Ngai biũ, kana makũrehe njĩra-inĩ ya Ngai biũ. Ũngĩkua ngoro wĩgereire magerio-inĩ, nĩ ũkuma nja ya Ngai, nĩ ũkuma nja ya njĩra ĩrĩa Ngai athondekeire tũgerere. Gacĩra kau gaceke nĩ ũkuma nja wako, wanjie kũgirĩka nĩ kĩrĩa ũkũrĩa ũmũthĩ kana kĩrĩa ũkũrĩa rũciũ, kana maũndũ marĩa makũrigicĩirie, nĩ ũkuma nja ya gacĩra karĩa Mwathani atũthondekeire. No hwainĩ wa ũmũthĩ wagiginyana na ũgũtorania, no ũgũkinya handũ ta Jusufu na ũrũgame ũtuĩke governor, ũkorwo wĩ mũthamaki mũnene handũ, nĩ gũkorwo mau nĩmo meciria ma Ngai. Maandĩko moiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah, for the plans of God are not plans of evil but plans to give us a future and a hope. Bwana asifiwe sana. Acio nĩmo meciria ma Ngai. Meciria ma Ngai ti hĩndĩ ũragera maũndũ maritũ, ona hĩndĩ ũragera maũndũ macio maritũ nĩ akoragwo akĩona na akoragwo akĩenda ũgimare handũ harĩa rĩu ũgũkinya handũ wakinyanĩra Ngai akwambararie na rĩtwa rĩake ĩgocithio. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno wĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa Worship Power, tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia Ngai, tũtigakue ngoro nĩ maũndũ marĩa tũragerera. Reke tũmenye atĩ reke ona moka me moru ona kana me mega, angĩkorwo maroka nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocithio, hatirĩ na thĩna, reke moke. Ngoro yaku nĩ ĩgocage Jehova, ũhane ta ũrĩa maandĩko moigaga atĩ ona kũngĩaga mĩthabibũ ona kana kwage ng'ombe gĩcegũ-inĩ, ngoro yakwa no ĩkwambararia Jehova, ngoro yakwa no ĩkũgoca Jehova, nĩ gũkorwo Ngai nĩwe Ngai wa maũndũ macio mothe. Ona niĩ ndirĩ wakwa niĩ mwenyewe, ndĩ wa Ngai, na nĩ aramenya maũndũ marĩa mothe ndĩragerera. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega hwainĩ wa ũmũthĩ. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi.
zetu, kuliko walinzi nafsi zetu Bwana. wangojavyo asubuhi. Mwambie tena nafsi yangu, Nafsi yangu jioni ya leo Bwana, yakungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu yakungoja. Kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu yakungoja. wale wote wangojao Bwana watafanywa upya nguvu zao maishani. Wale wote wangojao Bwana jioni ya leo Watafanywa upya haitakuwa bure kumngojea Mungu. zao maishani. Wale wote wamngojao Bwana watafanywa upya Nguvu zao maishani. wanadamu wote Wale wote jioni ya leo. wangojao Bwana Haleluya, watafanywa
jioni ya leo, kama venye neno limetuambia jioni ya leo, licha uchungu unaopitia, haujamkosea Mungu. Mungu wako na uwezo wa kukutendea zaidi ya fahamu yako. Tunajua ya kwamba hujatusahau Bwana. Tunajua ya kwamba Bwana bado unatujali licha na mapungufu yetu Bwana. Tunajua hata kama tunapitia mambo mengi Bwana katika maisha yetu, tunajua ya kwamba bado watuwaza mema Bwana. Wasema katika nabii Yeremia ya kwamba mawazo yako ni mazuri juu yetu Bwana, mawazo ya kutupea tumaini, mawazo ya kutupea furaha na amani. Hayo ndo mawazo yako jioni ya leo Bwana. Tunaomba utukumbuke Bwana jioni ya leo, licha na mambo yote tunayoyapitia Bwana, licha na mapungufu yetu jioni ya leo Bwana. Bwana tukumbuke, Mungu wa rehema, tuguze na mkono wako jioni ya leo, mkono wa rehema Mungu wetu jioni ya leo, mkono wa huruma jioni ya leo Bwana. Tuhurumie Bwana, utusikie jioni ya leo. Hatuna Mungu mwingine wa kulilia Bwana ila wewe, hatuna mwingine wa kuangalia ila wewe Bwana, hatuna tumaini lingine maishani ila wewe Bwana. Mambo yao mengine yote yatapita, bali wewe Bwana utaishi milele. Ndiposa Bwana tunajificha kwako Mungu wetu. Tunaomba ukaweza kutukumbuka Bwana, tutie nguvu wale ambao tumeishiwa. Tukumbuke Bwana Mungu wa rehema jioni ya leo, tutie nguvu kwa nafsi zetu Bwana. Roho zetu zimefifia Bwana, tumekosa imani katika hii safari Bwana, tumekosa nguvu, mawazo yetu yamefikiria kutosha Bwana, bali wewe ndo jawabu la mwisho Bwana. Umesema katika upungufu wetu, hapo ndo mahali wewe utoshea Bwana. Mwathani wewe inganagira hinyero-ine witũ Jehova, heotokinyĩte hinyero-ine witũ Jehova. Tunakuomba mkono wako ukaweza kutuguza Bwana, tushike mkono utuinue sisi viwete Bwana. Tumefika mahali tumefifia Bwana Mungu wa rehema, tutie imani jioni ya leo, tutie nguvu jioni ya leo. Tunajua ya kwamba hujatusahau Bwana, bado ungali kwenye kiti cha enzi. Mawazo yako ni mema juu ya maisha yetu. Tukumbuke Bwana jioni ya leo, tukumbuke kwa wema wako na fadhili zako za milele Bwana. Hatuna mwingine wa kulilia ila wewe, hatuna mwingine wa kutegemea ila wewe Bwana. Tuhurumie na huruma zako za milele, kwa sababu Bwana unapenda huruma kuliko Bwana
kuhukumu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana tukaweza kukaa katika mikononi mwako Bwana. Otoria Daudi oigire Mwathani ati nĩ kaba kũgũa moko-inĩ ma Ngai nĩ tondũ Ngai arĩ tha nyingĩ. Tũiguĩre tha Jehova mũthenya wa ũmũthĩ, tũrute maũndũ-inĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Wee wĩ Ngai na gũtirĩ ũhana tawe Mwathani. We worship you Jesus.
Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna mwingine kama wewe Baba. Wastahili sifa na utukufu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Umetukuka Bwana, twakuheshimu jioni ya leo. Wewe ni Mungu Jehova. Wewe ni Mungu Baba yetu Jehova. Umeinuliwa, umehimidiwa Bwana. Umeinuliwa juu ya mataifa yote Jehova. Umetukuka, jina lako limeinuliwa juu sana Bwana. Wewe ni Mungu mfalme wa milele Jehova. Hakuna aliye kama wewe Jehova. Tunaliinua jina lako siku ya leo Jehova. Umetukuka Bwana, twakuheshimu. Hakuna Mungu aliye kama wewe Jehova. Hakuna mwingine Bwana aliye mfalme na mkuu kama wewe Jehova. Hakuna nguvu ingine Bwana iliyoko juu yako, Mungu wa rehema. Wewe ndio Mungu mweza yote, Mungu mwenye enzi, tunakuabudu. We worship your name, O Lord, this evening, O God. We glorify your name this evening, O Lord Almighty. Wewe ni mfalme mwema Jehova. Wewe ni mwaminifu, Mungu wa rehema. Baba wa mbinguni, tunalienzi jina lako. Pokea sifa na utukufu Bwana. Pokea shukrani siku ya leo Baba. Tunakuenzi Baba yetu jioni ya leo. Tunakutukuza Baba yetu. Wewe ni mwema Jehova. Wewe ni mwema, ufananishwi Bwana. Wewe ni mwajabu, Mungu wa rehema. Wewe ni Mungu mkuu wa wakuu. Hosana, tunalienzi jina lako. Hosana, hosana, tunalitukuza jina lako. Oh, we worship your holy name, O God. Wewe ni Mungu mweza yote Jehova. Umetukuka juu ya mataifa yote, Mungu wa rehema. Wainuliwa na malaika wote mbinguni. Wazee 24 Bwana wanakuabudu. Nasi hapa duniani Bwana tunavua taji zetu, tunavua mapambo yetu, tuliabudu jina lako, tukikwambia wewe ni mkuu wa wakuu, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni mweza yote Bwana. Huu wimbo Bwana usiwahi toka kutoka kwa vinywa zetu Bwana, wimbo wa kukuabudu jioni ya leo. Pokea sifa na utukufu, Mungu wa rehema. We worship you, mighty God. We give you glory, Lord. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana.
maji jioni ya leo hawawezi peke yao Bwana. Nimekubali Bwana, nimekubali Baba, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Bwana huyo amefika mwisho. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, utawale haya maisha. Nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Baba, nimekubali Baba, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Mahali ulipomwambia nimekubali Bwana, ukiwa pale nyumbani, nimekubali Bwana, usione ugumu ulio nao. Nimekubali Bwana, hata kutendea ukiwa katika hiyo hali, tawala maisha yangu. Ukiwa katika huo mlima, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Ndio maana wanakuinua. Nimekubali Bwana, nimekubali Baba, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nitangulie Baba, nimekubali Bwana, haleluya, tawala maisha yangu. Ona unyonge wangu Baba, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, mimi wapi Baba, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Mwana huyu amegojeka Bwana, nimekubali Bwana, mponye Jehova, nimekubali Bwana, huyu Baba yangu, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Mwana huyu Bwana kuna unyonge, nimekubali Bwana, Baba yangu, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Tawala maisha ya Baba. Wengine wamefika mwisho, wamekata tamaa ya maisha Baba. Wengine Bwana hawajui wafanye nini jioni ya leo. Baba wanakulilia, tawala maisha ya Bwana. Nimekubali, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Baba, nimekubali Yehova, nimekubali Baba, tawala maisha haya. Tunainua mikono yetu Bwana kwa ajili ya wapendwa. Nimekubali Baba, nimekubali Baba, nimekubali Baba, tawala maisha yangu.
mezani Bwana. Wengine wamekubali dhambi zao, tunakuomba. Wengine wametubu mbele zako, wengine wanakuita katika milimani Jehova. Mwambie tena, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, wamekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu hata sasa. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Wenye wametubu Bwana, nimekubali Bwana, wanakuita Baba, nimekubali Bwana, Mwenyezi, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Ona huyu mama anakulilia, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Tumekubali utawale maisha yetu jioni ya leo. Baba yangu, kubali kutangaza maisha yangu Yesu. Tawala maisha yangu jioni hii ya leo. Tawala maisha yetu jioni hii ya leo Yesu. Tumekubali utawale mioyo yetu jioni hii ya leo. Tumekubali utawale mioyo yetu asubuhi jioni hii ya leo. Tumekubali utawale familia zetu jioni hii ya leo. Tawala maisha yetu jioni hii ya leo. Tawala mioyo ambayo imekugoja jioni hii ya leo. Je, utawale kwenye maisha yao jioni hii ya leo. Tumekubali Yesu. Je, utawale kwenye maisha yetu jioni hii ya leo. Je, utawale kwenye kazi zetu Baba yangu. Je, utawale kwenye familia langu jioni hii ya leo. Je, utawale kwenye familia langu jioni hii ya leo. Je, utawale kwenye wazazi wangu jioni hii ya leo. Je, utawale kwenye watumishi wako jioni hii ya leo. Tawala mioyo yetu jioni hii ya leo Yesu. Kubali kutawala mioyo yetu. Kubali kutawala watoto wetu Yesu. Kubali kutawala tu mioyo yetu jioni hii ya leo. Tawala tukai. Tawala mioyo yetu. Tawala mioyo yetu Yesu. Kubali kutawala mioyo yetu. Kubali tukutawala mioyo yetu jioni hii ya leo. Kubali kutawala miili yetu jioni hii ya leo. Kubali tukutawala miili yetu jioni hii ya leo. Agodhaida tukai. Tumenyenyekea miguuni mwako tu, tukiomba tukutawaliwa na wewe, tukiomba kazi zetu kutawaliwa na wewe, tukiomba tu maisha yetu kutawaliwa na wewe. Tumechoka kutawaliwa na binadamu jioni hii ya leo. Nimekubali Bwana.
Mungu wa rehema. Hatutaki kutawaliwa na wengine Bwana, tunataka ututawale jioni ya leo Bwana. Kutoka siku ya leo Mungu wa rehema, tunaomba ukatushike mkono Bwana, kwa kuwa mikono yako imejaa rehema Baba. Tutawale Bwana jioni ya leo, tawala mawazo yetu Jehova, tawala roho zetu Mungu wa rehema. Oh, that commit your works unto the Lord, and our thoughts shall be established. Oh Lord, establish our thoughts in your word, oh God. Pea mawazo yetu msingi kwa neno lako Baba. Pea roho zetu msingi kwa neno lako. Nguvu zetu zitokane na neno lako jioni ya leo. Oh Bwana, kuna nguvu na uweza ndani yako. Oh, kuna nguvu ya kushinda mambo yote ya ulimwengu Bwana. Tumekubali Bwana ukaweza kutuvisha nguvu zako. Siku ya leo tuishe Roho yako Mtakatifu tena. Pumua ndani ya mawazo yetu, pumua ndani ya roho zetu, pumua ndani ya nafsi zetu Bwana. Tawala maisha yetu Jehova, tawala mikono yetu Baba, tawala miguu yetu tuendapo, tawala roho zetu tunayokusudia, tawala mawazo yetu tunayoyawaza Bwana. Tunataka kuishi na wewe Bwana, kwa sababu wewe ndo mwema Jehova. Tumekubali jioni ya leo Bwana, tawala mawazo yetu Mungu mwema, Mungu wetu mwenye nguvu. Tunaomba ututawale jioni ya leo. Tumechoka na ya ulimwengu Baba, tumechoka na yale ambayo yametuzingira, tumechoka na kulemewa. Jioni ya leo tunasongea mbele zako, tunakubali kuongozwa na wewe Bwana. Tushike mkono Bwana. Nimekubali Bwana jioni ya leo. Ongoza maisha yangu Bwana, tawala maisha yangu Bwana. Nitawale kwa nguvu zako na mamlaka yako, nitawale kwa ushauri wako na neno lako, nitawale Bwana kwa sheria yako, katika jina la Yesu Kristo. Nimekubali kutawaliwa na wewe. Haleluya. Tawala maisha yangu, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali
Bwana, wanakuomba tu utawale maisha yao Bwana. Wamekubali jioni ya leo Mungu wetu, wamekubali pamoja na jamii zao, wamekubali kukutumikia. Wengi wa Bwana wameaminika Bwana na fungu zao, wengi wa Bwana wako katika milimani, wengi wamefunga wanakuita Jehova. Oh my Father, wengine wanasoma neno lako Bwana, wanataka kukujua zaidi Bwana. Uwasaidie Mungu wetu, saidia huyu kijana Mungu wangu, saidia huyu mzee jioni ya leo, saidia huyu mama jioni ya leo Bwana, maana unaweza Mungu wetu, maana mkono wako unaweza, maana mkono wako unaweza Mungu wangu, macho yako yatazama ukiwa mbinguni Mungu wetu, unatujua zaidi ya fahamu yetu Mungu wetu.
Yesu. Nguvu zako zinaweza, mkono wako naweza jioni hii ya leo. Nguvu zako zinaweza jioni hii ya leo. Mkono wako naweza kutuokoa jioni hii ya leo. Mkono wako na uwezo wa kutuponya jioni hii ya leo. Mkono wako na uwezo wa kuokoa mioyo ambayo imekugoja jioni hii ya leo. Mkono wako na uwezo wa kutupa sifa Yesu. Mkono wako naweza ukaponya jioni hii ya leo. Tunakuamini Yesu jioni hii ya leo. Unaweza Yesu. Mkono wako na uwezo. Una uwezo Yesu. Una uwezo Yesu. Una uwezo Baba yangu. Una uwezo Yesu. Una uwezo. Unaweza Yesu. Niguo Ngai. Maria mothe marimaga mundu wa guku thi. Jehova ni uhotaga maundu mothe mwathani. Gutiri undu ona umwe muritu mbere yaku Jehova. We wagayukanirie iria itune mwathani. We mwathani watumire mwaki hindi ya Elijah. Mwathani hatiri undu ungikugitira hinya. Wewe muthamaki munene Jehova.
nikio turakuinira rwimbo ruru muthenya wa umuthi ati we Ngai ni uhotaga ona maundu maria maturigiceirie. Mwathani ni njui ni uhotaga. We kirima giki ukiri o mbere ya Zerubabeli, kirima giki ukiri o mbere ya Ngai mwene hinya. Ngai ni ahotaga maundu mothe, gutiri undu ona umwe ukuremaga Mwathani. Ni turakwambararia ritwa riaku Mwathani, ona makũmbĩ moka Mwathani, ni uri hinya waku ya moko iguru na ukamarugamia Mwathani. Ona hĩndĩ ĩrĩa thũ ciatũkĩrĩra Jehova ciũkaga na njĩra ĩmwe Mwathani, no cikagayũkana na njĩra mũgwanja, nĩ tondũ ciakora mũthamaki wa athamaki Mwathani. Gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Jehova. Tũrakwambararia kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova, tũkĩraga ndũrĩrĩ ciothe. Gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai witũ, gũtirĩ ũndũ ũremaga mũthamaki witũ, gũtirĩ ũndũ ũremaga ũrĩa warĩ ho kuma kĩambĩrĩria. Ũcio nĩwe tũragoca, nowe tũgũtũũra tũgocete, na nowe tũgũtũũra twambararĩtie. Rĩĩtwa rĩaku rĩtũũgĩrio Mwathani, rĩĩtwa rĩaku rĩheo ũgooci Mwathani. We Ngai mũnene Mwathani, gũtirĩ ũngĩ ũngĩhananio nawe Mwathani. Ngai iria ingĩ ciothe nĩ moko hinya wa moko ma andũ, nowe wĩ Ngai ũrĩa mwene hinya wothe Mwathani. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũkĩgĩtagĩra hinya. We wĩ mũthamaki wa athamaki, we wahotire gĩkuũ na kwa ngoma. Hakĩrĩ ũndũ ũrĩkũ mũritũ mbere yaku Mwathani? We wahotire nginya gĩkuũ Jehova, nĩwe tũgũtũũgĩria Jehova. Hallelujah. We worship you, Jesus. Wekaga maono manene, wekaga maono matugi, wekaga maono matheru, ukagegania no kamakana Jehova. Wekaga maono manene, wekaga maono matugi, wekaga maono matheru, ukagegania no kamakania Jehova. Wekaga maono manene, wekaga maono matugi, twagukumia Ngai. Wekaga maono matheru, ukagegania no kamakania. Kana yaliko mahotanira Ngai. Wekaga maono manene Jehova, wekaga maono matugi, wekaga maono matheru, ukagegania no kamakania. Iria inene nikiwonire, Jorodani icoke na thutha, irĩma irũgarũgage igũrũ, itũrũhage ta tũgondu, enina ngwa ikiraga ki, ithikithia ona marurume, nĩ mũgambo wa nginyo ciaku, wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ manene Jehova, wĩkaga maũndũ matugi, wĩkaga maũndũ matheru, ukagegania no kamakania. Wekaga maono manene, wekaga maono matugi, wekaga maono matheru, ukagegania no kamakania. Wekaga maono manene, wekaga maono matugi, wekaga maono matheru, ukagegania no kamakania. Wekaga maono manene, wekaga maono matugi, wekaga maono matheru, ukagegania no kamakania. Ngai ekaga maũndũ motugi na maũndũ manene kũrĩ arĩa othe mamwĩhokete. Mwĩrori wa Theophilus TV o wĩ hau ũrambararia Ngai witũ. Ithuothe twĩ kanitha-inĩ tũramũkumia tũkamweterera, tondũ gũtirĩ ũndũ ũkenagia Ngai ta rĩrĩa tũramwambararia. Wagiuga kwĩ maũndũ Ngai gũkũringĩra kĩama kũhetũkĩra kũmũthathaiya tu,
ti undu wa kawaida ngwiraga ndeka icio ona cia kwambararia Ngai ti kawaida ni undu ucio tuthiete na mbere kwambararia Ngai witu tugukunda tumae tugicokereria tuthi na mbere na kwambararia Ngai witu to Ngai ni mwihokeku wekaga maoro Jehovah no hota yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto
cihũra igacigimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩgeretie
Bwana
ukagegia ngoro yako na nikio nigukuinĩra ningugana mawĩko maku na nĩrĩra njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gĩkumagio igũrũ na wendo waku nĩũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo na rĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo na rĩ. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega We worship your name, Jesus. wendo waku Tũtigatiga kuga atĩ wĩ Ngai mũnene Jehova. Tũtigatiga kwambararia rĩĩtwa rĩaku Jesu. Tũtigatiga gũkũinĩra ngo Jehova. Tũtigatiga gũkũhe ũgooci Mwathani witũ. Tũtigatiga gũkũmatha Mwathani. Tũtigatigithĩria Mwathani. O ta ũrĩa nawe tarĩ watigithĩria Mwathani gũtwetha na gũtwenda. Mwathani tũtigatigithĩria gũkũinĩra Mwathani. Tũtigatigithĩria kũmatha ũthiũ waku. Tũtigatigithĩria kwĩra ndũrĩrĩ atĩ wĩ Ngai mũnene. Tũtigatigithĩria Mwathani kwĩra andũ atĩ we nĩwe mũthamaki mũnene. Tũtigatiga gũka mbere ya nja ciaku Mwathani na rũgooci kanua-inĩ gaitũ Mwathani. Tũtigatiga gũka hekarũ yaku Mwathani tũturie marutu moko igũrũ tũkwĩra wĩ mũthamaki mũnene. O Mwathani tũteithie tũtikananoge Jehova. Moko maitũ matikananoge Mwathani gũkuoera. Magũrũ maitũ matikananoge gũturĩria ndu. Maitho maitũ matikananoge gũkũrĩrĩra Jehova. O Mwathani tũtigatigithĩrie Jehova. We nĩwe watwĩtire Jehova. We nĩwe watũitĩrĩria maguta. We nĩwe Mwathani watwamũrire. Na nĩkĩo tuoka mbere yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgũkwĩra atĩ we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe mũthamaki witũ. Na we nĩwe tũkwenda gũtũũra gwaku tene na tene. Tũkwenda gũtũũra nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Tũkũinagĩra nyĩmbo cia ũgooci. Tũgũthathaiya ũtukũ na mũthenya. We Mwathani tũgũtũũra tũkũmathĩte. Tũgũtũũra twendete gũikara njĩra-inĩ ciaku. Tũgũtũũra twendete kĩrĩra gĩaku Jehova. Tũgũtũũra twendaga gwĩciria kiugo gĩaku ũtukũ na mũthenya. Tondũ harĩ we nĩho harĩ muoyo Mwathani. We nĩwe muoyo wa tene na tene Jehova. Maandĩko maratwĩrire ira atĩ tũgũkuhĩrĩria tũkũmenye. We Ngai arĩ we wiki ũrĩa wa ma na ũrĩa wĩiyũirwo nĩ muoyo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wega waku Jehova. Tũtigatiga gũka mbere yaku Jehova. Nĩ kaba mũthenya ũmwe mbere yaku Jehova gũkĩra matukũ 1000 hema-inĩ cia mehia Jehova. Nĩ kaba harĩ we Mwathani. Wendo
Tunainua mikono yetu Baba. Tena muujiza. Mahali ulipoambia Mungu tena muujiza. Usiache Bwana Baba najua tena mahali ulipokiwa nyumbani mwambie Mungu tena muujiza. Ana tena usiache Mungu wala upite bila kutenda muujiza. Hata kama uko mmoja mwambie tu na kinywa chako tena muujiza. Tena muujiza. Usiache Bwana ili uipite bila kutenda muujiza. Apostle, ambia Mungu ni asante. Mwambie Mungu tu awatendee maana ni mwaminifu. Katika jina la Yesu. Twagutia Ngai twakubararia mutura moyo. Tunashukuru jina lako, tunainua jina lako jioni hii ya leo, tukikwambia ni asante kwa sababu ya nguvu zako na wema wako umekuwa pamoja nasi Yesu. Tunakurudisha shukrani ewe Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wema wako na nguvu zako umekuwa pamoja nasi. Kwa sababu ya nguvu zako na uwepo wako umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza. Tumomba nguvu zako, tumomba uwepo wako, tumomba ukinena na nasi. Tumeona Jehova Jire ukituponya mioyo yetu jioni hii ya leo. Tunakwambia ni asante maana kuna mwingine kama wewe. Tunazidi kukuomba tu jioni hii ya leo, zidi kutenda miujiza kwenye mioyo ambayo imekugoja jioni hii ya leo. Zidi kutenda miujiza kwa maisha yao ambayo wameigoja Yesu. Zidi kutenda miujiza kwenye kazi ya mikono yao ewe Mwenyezi Mungu. Zidi kutenda miujiza kwenye kazi zao ambazo wanazozifanya jioni hii ya leo. Tunaomba Yesu Kristo zidi kutenda miujiza kwenye watoto wao wakiwa manyumbani jioni hii ya leo. Zidi kutenda miujiza kwenye familia lao, kwenye wake wao, kwenye wazee wao. Zidi kutenda miujiza kwenye mioyo yao Yesu Kristo jioni hii ya leo. Tunasema utende miujiza kwenye mioyo yetu. Tunasema utende miujiza kwa mioyo ambayo imegoja uponyaji jioni hii ya leo. Tunasema utende miujiza kwenye mioyo ambayo imekugoja uiokoe jioni hii ya leo Yesu Kristo. Tunakwambia utende miujiza kwenye mioyo ambayo imekugoja Yesu Kristo jioni hii ya leo, ukitenda miujiza kupitia mioyo yao Yesu Kristo. Kuna wale ambao kugoja Yesu Kristo utende miujiza kupata kitu cha kukula jioni hii ya leo Yesu. Kuna wale ambao kugoja utende miujiza
kwenye boma lao Yesu Kristo, wamekosa pesa za kulipa nyumba zao Yesu Kristo, tenda miujiza kwenye mioyo ambayo imekugoja hivi leo. Ukifanya hivyo, sifa na utukufu zikureje wewe Yesu. Ukifanya hivyo, sifa na utukufu zikureje wewe. Ukifanya hivyo, sifa na utukufu upokee wewe Yesu Kristo. Ukifanya hivyo Yesu, sifa na utukufu zikureje wewe ukiwa katika kiti chako cha enzi Yesu. Tumekuomba jioni hii leo, mioyo ambayo imekugoja tu Yesu, usikubali tu siku iishe hivyo bila kutenda miujiza kwenye maisha yao. Mioyo ambayo imekugoja tu kwa wakati mrefu Yesu, usikubali siku hii iishe tu bila kutenda maisha katika maisha yao Yesu. Usikubali Yesu jioni wa leo kaisha tu hivyo bila kubadilisha maisha yao. Usikubali tu Yesu jioni wa leo ukaweza kuisha hivyo Yesu Kristo bila kupokea uponyaji ndani ya wale ambao wanagoja uponyaji. Usikubali Yesu siku huwa leo ukaweza kuisha bila kutenda miujiza. Usikubali Yesu siku ikaweza kuisha tu hivyo bila kunena na mioyo ambao umegoja kunenwa pamoja na wewe. Usikubali Yesu siku ikaweza kuisha Yesu bila kunena na mioyo ambayo imekugoja wewe. Usikubali Yesu siku ikaweza kuisha bila kutimiza mahitaji ya mioyo ambayo imekugojea wewe. Usikubali Yesu siku ikaweza kuipita hivyo tu bila kuokoa mioyo ambayo imekugoja wewe. Usikubali Yesu siku ikaweza kuisha bila kuponya mioyo ambayo imekugoja wewe jioni hii ya leo. Twaguthaithagia tu Ngai, twagutia tu mutura muoyo, twaguthaitha tu Ngai we, twaguthaitha tu Ngai, ndukareke tu muthenya uyu uthirire tu mutura muoyo, ndukareke tu hwaini wa umuthi wituke tu Ngai, utaraniri na ngoro iria cigwetereire mutura muoyo. Ndukareke tu Ngai muthenya uyu uthire mutura muoyo hari ngoro iria kwihokete, hari ngoro iria iturite kuma rucini igwetereire we Ngai. Ndukareke tu Ngai muthenya uyu uthirikirire tu uguo Ngai, utaraniri na ngoro ici mutura muoyo, utayonanitie kuri ngoro ici mutura muoyo ati wi hamwe nao Ngai. Twaguthaitha tu Ngai, ngoro ici cigwetereire mutura muoyo, ngoro ici cigwetereire mutura muoyo, ngoro ici cigwetereire mutura muoyo, ngoro ici cikwihokete tu we Ngai, ngoro ici mutura muoyo cigite mwihoko hari we tu Ngai, ngoro ici mutura muoyo waine wa umuthi Ngai cigite tu mwihoko hari we tu mutura muoyo. Ngoro ici mutura muoyo citire na Ngai ungi cietereire tiga we tu Ngai. Ngoro ici tu mutura muoyo cigite tu kirigiriro hari we tu mutura muoyo. Ndugacitiganirie mutura muoyo, ndukareke tu hwaini wa umuthi uhituke tu uguo Ngai, ndukareke tu hwaini wa umuthi mutura muoyo urikiririe tu uguo tu Ngai utahonoketie ngoro ici. Ndukareke tu hwaini wa umuthi tu mutura muoyo utahonetie ngoro ici cietereire kuhonio niwe Ngai. Twaguthaitha tu Ngai, tutingihota gwika mutura muoyo, tutingihota kuhonia ngoro cia andu aku mutura muoyo, kira twaguthaitha tu mutura muoyo
twamahitha tu moko-inĩ maku, twamathaithanĩrĩra tu na kũriwe Ngai. Ĩtĩkĩra tu gũthamaka thĩinĩ wa ngoro icio, ĩtĩkĩra tu kwĩyonania thĩinĩ wa ngoro icio tu Ngai. Twagũthaitha tu Ngai, twagũthaitha tu Ngai. Na weka ũguo ngũmũno ũgocirwo gũcokerera, weka ũguo ngũmũno ũgocirwo gũcokerera Ngai, weka ũguo tu Ngai ngũmũno ũgocirwo gũcokerera we. Wahonania Ngai ngũmũno ũgocirwo gũcokerera we tu Ngai, wahonokania Ngai ngũmũno ũgocirwo gũcokerera we tu. Twagũthaitha tu Ngai, twagũthaitha tu Ngai. Ni Mungu mwaminifu. Thank you mtazamaji wetu wa runinga ya Theophilus TV. Mungu ni mwema, kwa hakika atatenda na lazima atakutendea katika maisha yako. Ni Ngai mwihokeku na ni Ngai ũgũkũringĩra kĩama. Ndagetekere tu ona kuma rĩrĩa ũkĩrire rũcinĩ kana maũndũ mau ũrona ũkinyĩte mũico, mbeca icio ũrabatarĩkania, maũndũ mau kana macira mau magũkinyĩtie mũico, kana maũndũ mau ũrona rũciũ karigwo gũgathiĩ atĩa, reke Ngai akũhotanĩre. Na ũtukũ wa ũmũthĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ Ngai no eke kĩũndũ, acenjani maũndũ, agarũrani maũndũ, tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ ũndũ ũcio Ngai akũrathime. Niĩ njĩtagwo George wa Kĩnanda, ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ, ngũthaka Kĩnanda ndĩ mũhonoku na njetereire Mwathani. Ona ithuĩ nĩ tuonete Ngai, na wĩ hau nĩ njũĩ ũkĩambararie Ngai kũrĩ ũndũ wa gwĩkĩra. Nĩ ũndũ ũcio tũthiĩ na mbere kwĩhoka Ngai, gũthoma kiugo gĩake, kũmũmatha, wetha ihinda rĩa kwĩhinga wĩhingĩra nĩgetha ũmenye Ngai makĩria, gũthoma kiugo gĩake. Nĩ ũndũ ũcio Ngai amũrathime. Ngwenda gũcokeria Apostle Ruben nĩgetha gĩtwĩre timu ĩrĩa tuma nayo, gĩtũririkanagia twĩna kĩũngano kĩa athuri na atumia na anake arĩa magĩkuhĩrĩirie kũhikania kũrĩa njatha-inĩ. Thank you. Wow. Ndĩ mũhonoku wainĩ wa ũmũthĩ na ngakenerera Ngai nĩ ũndũ wa ũhonokio wake na kũndua ũmwe wa rũruka rwake na kũndua ũmwe wa mwana wake ũrĩa ndĩramũthathaia na mũno ũthiku na ũhoro wa ma thĩinĩ wakwa. Hwainĩ wa ũmũthĩ tuma hamwe na George wa Kĩnanda thĩinĩ wa keyboardist. God bless you nĩ ũndũ wa ũnyitari waku na kwĩrutĩra gwaku. Ngai wa muoyo arokũrathima. Thĩinĩ wa kĩhunjio tuma hamwe na Pastor David, thank you so much, God bless you. Thĩinĩ wa drums tuma hamwe na Baba Blessing, thank you so much, God bless you. Na thĩinĩ wa bass guitar tuma hamwe na Devi wa bass guitar, thank you so much, God bless you. Ani hako ni Ruben Kuria, Ngai wa muoyo aromũrathima. Na bado no ngũmũririkania kĩũngano kĩrĩa twĩnakĩo nĩ mweri wa 16 tarehe 16 mweri wa kanana ile tikuo tarehe 16 mwezi wa 8 tugakorwo na kĩũngano kĩa athuri na atumia ile tiguo na arĩa marathi kuhikania. So wale ambao wanaelekea jenga boma ama kuwa na boma, so twinakio kuria mwena-inĩ wa njatha-inĩ au Mother Church, tugakorwo twina kuria uguo na njatha-inĩ twi gatagati-inĩ ka Marũrũi
na Kaa West. So wi karibu sana ugiuka, Ngai wa moyo kurathima na akugitire. Thank you so much. Tukacemania muthenya wa rucio, Ngai enda na mukige na utuku mwega. Bye bye. Shalom, shalom, shalom. Zamba zelenje, zamba zelenje. Kiti ya Mwokozi nayo Yesu engeleji na kasi, nanya kolombo nayo yokonzoza yote, pampa kazi kombo la mama lileje nisiye ya kotombo la kitoyo ya Mwokozi ya Yesu. Kiti ya Mwokozi nayo Yesu engeleji na kasi, nanya kolombo nayo yokonzoza yote, pampa kazi kombo la mama lijeje nisiye yako tombo la kitoyo ya Mwokozi ya Yesu.